posachedwapa tikupasirani mmene zilili ku Mzimba makamaka ku Mbalachanda kumene Vitumbicumba akufuna achite mwambo opereka ma ambulance. Kumeneko kuli akuluakulu a Times takhalani pompo ndipo musatire programu izizi kwambiri amayenera kuti uzikhati wayankhula nawo anthu azikuona kuti iweyo malingaliro ako ndotani. Chifukwa chani uyenera kuti ukhale MP? Chifukwa kunoko somo chifukwa inuyo gamoto yanu jamutayire mbati ambulance sambulance. Komano munthu ukakhala kuti zakuvuta zimene amakupanga mgalimoto muja akuthamanga nayo kuchipatala nzimene zimapangisa kuti gamoto ije ikhale ambulance. So ambulance ziwiri zimene zikuperekedwa panopazi ndi ambulance zoti taziona mkati mwake kupanga zinapangidwa kuti ndi ambulances. So ndi chisanzo chimene anthu akuzatengerapo kodi ambulance zikhala yotani. Amumba akupereka chisanzo mene mukhoza kuperekera ambulance kudera kwawo kumene afuna kuyimira iwowo kaya zimene zizathandizira kayayi koma kwa iwowo asinga angoonesa kuti zimene takhati kumapanga kuti anthu amayang'ana kwambiri kwa munthu amene akwayimirira kodi atipangira chani. So akwaonesa anthu kuti ndikhoza kupanga zina mwa zimenezi. Zitha bwanji kuno mmene mukuonera ino apa mkuku zitha bwanji kuno mwalimva fusolo fusolo mwalimva zitha bwanji kuno ku Mbalachanda pachiwerupa. Ndi fusolo vuta kwambiri mene kunena because eventually amene amakhala kuti akuvota ndi nthumwi ija kapena kuti delegate mwina ukandifunsa ndikhala kuti mwina ndikudziwa kwambiri zimene ndafika kuno masiku awiri ndakhala ndili kuno ndiye kuti ndikudziwa kwambiri za Mumbazo zimene ndikuzidziwa kwambiri koma ali ndi anzawo ena awiri amene akupikisana nawo. So ndimafuna ndingopanga comment pang'ono zimene Wanda amanena kuti Amumba akubweretsa ndale zosiyana. That's one thing I've observed. Akuti people over politics. Alipo anthu ena amataka amapanga ndale to the extreme. Ndale zosapanga consider anthu amene akwatumikira. Ndale zowapanga anthu akapolo. Ndale zowapanga anthu ngati ndizinyalala. Koma Amumba kunena kuti bwanji anthu atsogole. Ndiye kuti at the heart pa munthu wina aliyense amene akuzikuguda pa mtima kuti nditsogoleri adziyang'ana nkuti kodi munthu uyu amene tikumutumikirayo tikumapanga konsida ngatinso ndi munthu. So ndi ndale zimene Amumba akupanga zizokhala ndale zimene kumayambiriro very unpopular chifukwa nzachilendo. I would say it's transformative in nature. Ikufuna kusintha mwina the status quo imene yakhala for so many years. So popeza ndi ndale zimene zifuna zichotse mabwana kuti ndakandisankha asine bwana ayi ineyo ndotumikira anthu achokhala kuti ena sangakondwere nazo taziona kale. So ukandifunsa kucheza ndi anthu kuno mwina socheza nawo akumakhala mtima unena kuti Amumba akuti titha kumafikira timafikira. What that means akhala ndi atsogoleri amene sangafikire. That's what it means. Alipo atsogoleri ena paokha akangopatsidwa udindo uja ndikuuza Brian nda bwana tubwera kuno timadya nsima ndi nduna ina kodi kuchani mekuso tidya nsima inu mungonena za nsima badya nsima awanadya nawonso nsimayo. Chimene ukanathoza chonena kuti nthawi zina maudindo amabwera nkupita anthu tiwatumikirawa amakhalabe alipo m'banja. So ukakhala ndi mtima unena kuti anthuwa sizinyalala ndi anthu andika maudindo ndiwalemekeze ndiye kuti ndi people over politics. Ndalezo zibwera pambuyo. Yasima inaenda bwanji yasima munati mumadya nsima ndi nduna. Madya nsima ndinu nali ndi nduna yachinyama sitha kuyichula Deputy Minister of Transport Baba Stephen Malondera pamene akuti amadya nsima pomwepo iwowo fona osonga nsima ndakululanu ndisemwa sabu. Koma what is your point? What is your point? Is kuti unocheza ndi anthu pasima pamene pachapa akuti pamene amadya olasina khale nduna endumatu
amene amachezera ndi anthu ayiwe Steve iwe soza kuti sikuti akufeel offended and timanena kuti akanakhala ena amene tikuwadziwa muno chilichonse chikanayima sakanadyaso pamenepo ayi sikanateka motinu atakusankhani pena pake musiye kudya paja mmajapaja ayi tiye ndikambeza kuno konse ndale sitimadya ayi munthu amene ukufuna kutumikira anthu ndiye wantchito wa anthu ngati wantchito wa anthu uzimva kodi mabwana ako akufuna chani chimene chikumazadesa nkhawa ndikafungo kena kamene kakumazachokera ku MCP khala ngati kuti anthu khala ngati osakhazikana bwino okhaokha. Can you say that again? I missed that. Anthu ako MCP ena akumaopezeka sakuyankhulana bwinoyi sizikukhala bwinoyi tiazuzule ali nthawi yokuti akuyenera kuti azikhala mbali imodzi onse azikachinya golo imodzi wina sachinye oni goal nde kumbuyo kungati sakutseka bwino ena akumachinya maoni goals kuzipweteka okha mapuleya ndosiyana-siyana uziona quality ya player kuti player uyu ngwabwino sangakhale panja ayi tipange zotheka kuti playayo alowe so zina zimene zikuchitikasi pete so pete anthu kutani anthu osamvana zinthu zazing'ono koma ati chonsecho awati kwankhula ndi MCP tabwera kuno ifatirana ndi MCP wa ndeti ziyankhula nawo akuti osewa kuthandiza bwana aunena achakwera koma kupondana ndi bwana munthandiza bwanji ino asecurity oda kupereka chitetezo kwa bwana ngamamenyane bwana akhala ali exposed muyenera kuti mugwirizane chifukwa nthawi ino siyomakokana nangati mufuna kuti anthu akoneni serious komanso September 16 2025 mupange zoti bwana anu awine mukuyenera muzikhala mbali imodzi sizingatheke nthawi zonse kugwirizana koma sizimatanthauza kuti nde kuti muzinyozana muzipanga chani akamba andevu zamwa iyi ngeiti imeneyi MCP akamanda kusamala adziputulira mmemo muli maofosi bwinobwino akangopanda kusamala ndikuthamangitsa kutsogoza ma personal interest kwambiri ndale zothana aputula mmemo kupatula kunena kuti amumba afuna kukhala MP kayena afuna kukhala chani kwinako afuna kuti kaya ndi maudindo a mtundu wanji koma ali ndi the presidency amene tsogolero pano amene ali wa MCP dziko linoti ndi tsogolero wa dziko koma achakweranso ndi tsogolero wa MCP so kupondana kumene kukuchitika ku MCP fo akupondanadi akupondana ku MCP akupondana sizobisasoyi so zimene zija zili ndi ngozi MCP as we speak ili ndi ma issues yokuti wafotokozera Malawi zochita mukupanga bwanji pa zinthu izi so chimene anthu awo amanena kuti azichita akhale ana banja limodzi ndi azipanga pull towards one direction titeteze tikhalebe mboma chifukwa aMalawi kunjaku ali ndi nkhani ali ndi mavuto akufunika leadership imene iti wauze za nzeru mukamapanga zinthu zomwezo nkumalandira zotsatira zomwezo mmasintha oloka ndiwo kacha mwakhati mangothira msuzi omweomwewo kungosintha pang'ono msuzi uja umazakoma mwina munthu akabwera ndi maganizo osiyana ndi zimene sindani timu yabwino yomwe ili ndi masters umaziwa kuti tipange feature bwanji osati yayena akhale panja chifukwa yakutana no so they have to know to live with one another nkuziwa kuti uyu ndi dolo afunika awine amenye mwazionapo inuyo pena pake akuti player wathu gaba ukayasa kumvala ndi ndani umamusiya panja anthu amati yayi Malawi kulephera tampangani zotheka alowe so ku MCP kuli ma player abwino bwana mvimuwa ngati Mumbai so ngamafune wina wake kuti unkhazike panja he's a good player you need him to be alipo ena amene akufuna Mumbai akhazike panja kuino simukuona muyankhulana zotani tindale kulikhanga titi macamps chipani cholamula chizikhala ndi macamps no mukapanga zimene zizi odusa atola chikwama chifukwa you are busy fighting each other you leave the chair exposed you need to hold tight together pali amfumu akuti amfumu afuna alankhula mfumu nde ife tibweraso
tibweraso kuti amfumu amwe amayankhule nawo banda. Yes. Tingo yankhula ndi mfumu pang'ono. Mfumu tikudziweni. Ye bwana. Tikudziweni. Enene mulomzana ulera kachali pano pambala chanda. Mwalandira bwanji kuno amumba. Amumba vetanda ndi manja awiri. Komanso chimene chapangisa amumba ndi munthu wokhulupirika umangoonekera-tu. Even zochitika zake zakamumba zikuonekera-tu zinthu zochitika zabwinobwino tikukhulupirira kuti nayenso zochitika zake nda president. Ma primaries achitika loweruka likubwerali. Ziyenda? Moti mmene tikuonera pano ngati ma primaries akuchedwa. Mwina mwache ngati ngakotenga amumba kungoyika pa mpando apo. Amumba alipo ndi owina. Moti mafumu onse akumbala chanda kuno mpaka na kuyotini. Ndithu ndi anthu oti ndi mumba yokha okhulupirika. Akukubweretserani ma ambulance awiri lero. Ndinu othokoza bwanji mfumu. Ife kuthokoza kwathu ndithu manjaso akuchepa, mwina manja 40 akuchepa. Chifukwa choti ndithu amumba atipesa mamba choyamba kulandira ma ambulance ngati amene achawo. Choyamba ife kulandira ma ambulance aja. Ndiponso timavutika mbachana kuno, munthu akadwala machoka kunopita ku Nzimba. Kulipira 45,000 transport yoka. Yemena mumba pangira izizi kuziya tupanopa ufuru tauona wa Malawi. Tauna chitukuko cha bwana chakwera firu amumba ndizo chitika zawo. Iza munthu oyenera khala mboma, munthu othandiza nake, munthu oza makolo ngati feyo. Anthu ovutika tilibe ndi transport anthu ambiri amamwalira mjira chifukwa kuti kunzimba ndikutali ambira sipalibe. Mwina machi kwaera galimoto zakufa kuchoka pano kufika kumadede galimoto yafu. Munthu wa mimba linkati. Mwina machi kupanga ngozi mpaka na munthu kumalira. Koma panopa tikuziwa menzilira papa tili ndi transport ndithu myoyo ya wanthu zakhala ndithu yosungidwa, myoyo ya anthu azakhala ndi moyo yabwino akalandira mankhwala kunzimba pa nthawi yake. Ndithu aitathokoza kwambiri mfumu. Zabwino zonse. Amenewo mmodzi mwa mafumu amene ali dera la kuno. Timakamba nkhani ndikhalecha pakatipa. Ndimakamba nkhani ya kupanda usamala wina odutsa adzatola chikwama. Yes, look. Sizimatheka even mbanja kuti nthawi zonse muzigwirizana. Pamata kukhala kuti wina ali ndi maganizo ena, kusemphana maganizo sukangana naye. Mukoza kumapezeka kuti musemphana maganizo kachitidwe ka zinthu chifukwa choti nonse mukufuna kuti mupanga chinthu chimodzi. For MCP and zipani zina zonse akuona kuti MCP ikwena ipange defend government. Zipani zina zofuna zilowe mboma. Now as you are defending, you also need to know that the best way to defend is to attack. But how do you attack when you are busy fighting each other? That's why muzijinya my own goal. So, how do you make sure kuti amena kubwesa maganizo ena musamone ngati ndi ndani? Is to learn to listen to each other and learn to trust each other and not to say kuti okay, anthu fe Brian ine niwapeleka mwina chisanzo cha iwe ndine. Anthu amatha kuona end product ya baba. Koma behind the scene, you and me, we exchange ideas. Pena pake inu mubwerese magaizia ine ndibwerese. Koma timagwirizana kuti banda tikasemphana yo tipange chonchi. Osati aite banda baba simupanga cha kuti basi chanjani inu kunyanyala ine kunyanyala ayi. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi programu yapadera handover of ambulances kuno tikutiwe na mai. Ine ndine Thokozile Jere Chiarede wa Nzimba Central Constituency. Sikwenda bwanji kuno ndale? Ndale za kuno Nzimba Central Constituency zikwenda bwino olobali zopingapinga. Kuli zopingapinga? Kuno kuli zopingapinga zambi. Kwa kwanjiso? Chifukwa kuti alipo ena omwe asakufuna mumba kuno chifukwa bwali chophezo. Alipo ena asakumufuna mumba chifukwa kuti mumba kunoko wabwera ndi mkoko mukwambiri. Akukongerese kumeko? Akongerese. Sakwafuna mumba? Sakwafuna. Bwanji? Nanga si munthu wina akabwera ndi chinthu china cha mtengo wapamwamba amafuna kuti ampondereze pansi. Ndiye inu mutani? Ifeyo ngati Nzimba constituency ifeyo mumba ali pa top 1. Kunoko dera tikufuna mumba ndiye mwatatilamulire. Aitathokoza kwambiri. Sikomo kwambiri. Ndi mmene zikuyendera pano tikudziweni wapo. Ine ndi Wilson Nyirenda, area chairman pana Chanda. Sikuyenda bwanji ndale mu? Ndale pakali panopo ndingana kuti sikuyenda bwino chifukwa kuti tikuona zomwe anthu awa kuchita pa ground.
ngati makamaka kwa Vitumbiko Mumba pa ground zikuoneka kuti at least munthu akupusha ndithu pena kuimbira so skefa uko. Ndikumva kuti ma primaries achitika sabata likubwerali. Amumba awina posakayikiraso amayi amene achoka apa amanena kuti sizikuyenda bwino, ena akuti sakuafuna Amumba. Mwazimva zimenezo? adakhoza kutero koma nakasiza ochitika za munthu zimene zimapsatira zomwe munthu amachita pa ground zimene zo zimamtengesa kuti apite patsogolo. Yes. Mawu anu ndi otani kwa akuluakulu achipani maso otsatira chipani cha Malawi Congress kunoko ndiko alipisa mtima kuti asataye mtima chifukwa kuti pakali panopo zikuoneka poyera kuti Mumba chigawo ichi chakutenga pa primaries komanso tikafikaso pa general elections asatengaso chigawo chimenechi. Mumba akutengaso chigawo chimenechi and akatibiyaso kuti ndathokoza kwambiri. Iyayi ndi mmene tikuchitira pano pa kanema wa Times. Tikudziweni bambo wanga.